IFM News. Lokal. Nangilungalong ti lokal gobyerno ti syudad ti Batak iti resolusyon amang ipangato ti plete kadagiti tricyclean iti syudad gapu paylaeng tagtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo. Segun ken ni Batak City Vice Mayor Engineer Albert D. Chua, ngayon masideg dagiti nagdudumang mga asosasyon ti tricyclean iti syudad tapno dumawat iti tulong ti panangipangato iti plete. Inbatad ti opisyal na napagnunumungan da iti konseho amang itatag iti temporaryo a resolusyon tapno matulungan dagiti tricyclean iti kidawda a panangipangato iti plete ket adda dagiti kasapulan a requirements akas iti public consultation. Aywan sa kwayman ti amin kablawak man iti na ito na yung agboy-boya kaya na dingdingig iti nalatak ni stasyon tayo iti na yung mag-oras da. Ngayon po na una nga dito iti ang mga parikot tayo halang dito lugar tayo na dikiti sinunukil kapag ganyan na Pilipinas may pag-ip dikiti pinagnato iti petrolyo kaya may sakit dikiti maapektaran dikiti piman ang paspasada akas tricycle operator and driver. Kaya anda na iti indanon iti asosasyon ti tricycle di Batak. Idi lawas na itay Biyernes win Huwebes. Iso nga itata aldaw ti Lunes trinatarmi no kasanong adresan dito yung parikot. Kaya iti nagpagdunumuan agaramin kami iti temporary nga resolution no mano iti kalkalay nga panakay nga ito na DJ iti dagos nga napagtutulagan nga agi draft kaya mga rami iti draft resolution nga may nga ito itatan DJ panakay nga ito na at ada ngamin requirement na ngamin data na any fare increase needs a public consultation. So, itatangalawas, ikarigatan na may draft tapno schedule mo ti public consultation. Iti sa bali a bangir kuna ti Vice Mayor a plano da amang ilatang iti pundo para ti subsidy kadagiti tricyclean a pangunurayan da ti panakay patungpal ti panangipangato da iti plete. The other hand, ang dami sa pampanunutan da pampanunutan mi no kasano masusan dati panagnato na ken malagayan ket dati kung kunada di datong mga lugar nga subsidy. Diyan mo no sino tinakay pakat ti subsidy kinigito yan. May pagkat kinigito ay pasada, nyaman nga pasada. Jeepney, tricycle na naapektaran iti tinagnato iti petrolyo. So, no subsidy di kad kasapulam iti pundo. So nga ag sukisok da no kasano nga idalan no kas pagaringan subsidy iti immediate then pinaka arrestar wino pinaka lagay the impact that pinagnato na ken sumarunon da jay may palubos ng pinagsingir da nga pinagnato iti sigir ti plete. Kabayatan na kuna ni Engineer Chua anam na main dagiti tricyclean a may patungpal itikid daw da iti kabayitan a panawen. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.